Hi, my name is Paul Jenkinson and I am a blind photographer from Pwllheli. Helo, enw fi yw Paul Jenkinson a dwi yn ffotograffwyr ddall o Pwllheli. On the 18th of July, for 4 weeks, I will be holding some photographic classes ar yr 18fed o Mehefin. Bydda I yn cynnal classes ffotograffiaeth I helpu chi allan. The classes will span from 10 AM till 12 PM and last for 4 weeks. Bydd y classes yn dechrau 10 yn bore tan 12 y p'nawn a fydd y classes yn para am 4 wsos. If you are interested in this course, it's an informal course. Get in contact with the Blind Society. Os ydych eisiau dod ar y cwrs, cysylltwch ar Cymdeithas y Ddeillawn yn Bangor. The course will be held at Plas Heli, Pwllheli. So hopefully that will give us a great opportunity to go on the seaside and the marina to take some photos as well. Bydd y cwrs yn cael ei cynnal yn Plas Heli Pwllheli, sydd yn agos at y lan môr a agos at y harbwr efo'r cychod. So gobeithio bydd hynna'n opportunity da I ni tynnu lluniau hefyd. Thank you. And I will see you there. Diolch yn fawr, a na i weld chi yna.